Vale esta iniciativa, más una vez, en torno de la cultura y principalmente en torno de la poesía. Penso que a poesía, más una vez, se consagra como la lenguaje más superior no ser humano. Há pouco, tocando aqui nas palavras, penso que a poesia é aquela que traduz melhor o nosso interior e a nossa alma, o nosso estado de espírito. E, além do mais, a poesia tem um poder extremamente forte em todas as nossas... em todos os objetivos, com os objetivos todos que nós pretendemos atingir. Seja denunciar, seja fazer refletir, seja lutar. E, portanto, eu encerro mais uma vez aliás, vou encerrar a minha intervenção, mais uma vez dizendo as boas-vindas. Boas-vindas a todos presentes, agradecer a presença da Vereadora da Cultura aqui connosco esta tarde para usufruirmos um bocadinho deste tempo, retomando um pouco aquilo que perdemos com a pandemia. Portanto, hoje estamos aqui presentes para inaugurarmos a exposição dos fotopoemas, que é uma iniciativa dos poetas do Elva Papaz. Tenho aqui ao meu lado Ramon Landes, que tem sido o impulsionador desta causa e deste movimento, que nos tem unido a todos pela paz. Portanto, vou passar a palavra ao Ramon para ele falar um bocadinho sobre este projeto, para depois nós, cada um de nós, aqueles que quiserem, eu tenho aqui uma seleção de poetas, vão dizer os seus poemas. Está bem? Ramon. Boas tardes. El mejor placer que podemos expresar esta tarde, queridos amigos, todos españoles y portugueses, es que estamos en casa. Estamos en la otra parte de la casa, en la parte del patio, el patio que tiene un río que pasa por la puerta y pasa por el dentro del patio, y el río tiene dos partes, dos orillas, una es Huelva y otra es Portugal, y las dos son poesía, las dos son poema. Lo que os presentamos, como bien ha dicho Clara, es una exposición de fotopoemas. Las fotos están hechas de acuerdo con cada uno de los poemas, o los poemas están hechos de acuerdo con cada una de las fotos. Disfrutad también de la exposición y de la lectura de cada uno de los poemas que vamos a hacer aquí a continuación, todos los poetas, sin frontera. ¿Verdad, compañera concejal de Cultura? Herrerillo. Se posó el herrerillo entre los cantos desordenados de un arroyo cualquiera. Es en su reflejo la mesura virgen del instante. Muchas gracias. Atrás del sol, es lá que tú estás. Es atrás del sol que te encuentro, no seu poente estreito, ansioso, y finalmente vejo tan longe que es só un ponto, mas chega para parecer un ponto. Que los niños sean niños. Su niño dormía inocente entre nubes y el vientre, con un canto de cuna que le canta la luna, con un beso en la frente, soñando el manjar de los senos que saciaban su hambre y su llanto. Su niño sueña que sueña sereno, pero el sueño despertó llorando. Se fueron las nubes y el vientre con los cantos de cuna que le cantaba la luna y el beso en la frente. Se fueron sus senos, se fue el inocente. La guerra es cruel, que se vayan los malos, que el niño sea niño y no muera más gente. Quisiera bordar una poesía. Si yo pudiese bordar una poesía en verde, blanco y un delicado rosa, bordada en tisú mezclada de jazmines, y así el perfume la hiciese más hermosa, coloreando de verde la esperanza, de blanco la paz del mundo que se rompe, y con el rosa, si puedo darme traza, yo quisiera, mi Dios, bordar tu nombre, a la vez un ramillete de alegría que luciese en la faz de cada hombre,
uniendo con amor todas las razas y a darlas con el hilo que me sobre. Llegaron al mercado mujeres y hombres solos. Vendieron sus ojos y sus manos, mercadearon sus cuerpos enteros y se comieron sus vidas. El vagabundo, sentado en el suelo, levantó la mirada y los observó asombrado. Sonrió hacia sus adentros y entendió su libertad. Que lo intente leer en portugués. Mulheres e homens chegaram ao mercado, sozinhos. Venderam seus ojos e suas mãos, Eles tocaram seus corpos inteiros e comeram suas vidas. O vagabundo sentado no chão, ele olhou para cima, ele observou-os com espanto, ele sorriu interiormente e entendeu sua liberdade. Me deshago, en tus siembres me deshago. Me vuelvo etérea, inconsistente, tangencialmente imperfecta, conscientemente rebelde. Te empeñas en ser roca y yo fragmento, y yo soy fragmento, retazo, pigmento iridescente que se extiende sin pensarlo. Te empeñas en ser roca y yo me he vuelto manantial, de esos que cubren de vida los a veces, los quizás. Muy bien. Lo titulé Velero surcando la paz. Busco la paz en la tierra llena de esperanza, con sentimientos y sin fuerza, con conciencia avanza. Por las aguas serenas del río hasta la mar, veleros, abrid las blancas velas, navegad, id por el mundo en el mensaje, hablad, llegad. Doblad el meandro, gritando, paz a la paz. Gracias. Iba a cantar, pero Ramón me dice no. Se adelanta. Y yo que soy de los malos, quisiera volverme bueno. Quisiera volverme bueno para volver a Portugal. Bien. Tengo mi poema. Gracias por lo menos. Mi poema trata, se llama Querida Cassandra. Violada, rapada y humillada, se enfrenta al caballo que grita su victoria. Cassandra llora, pero no se acobarda. Y sujeta con pinza el dolor de sus trenzas, reivindicando la paz para todos los pueblos de la tierra.